Juju bebon lok, mui nigilung ikkunu Delhi jangor stadium-ot cricket match-an sa. Te ecche ekka sweater pinjong, jar gore hinette. Te hille oi jong, te ecche mui second day-no starting gurim udi. Te belok ecche olode mor ditiyo, mane hille, ene match-an olode mane day three ecche. Pach dine match oide, ecche day three. Te hintu mui hille ecchong, te aro ecche ecchong, thik age? Te ecche ekkena diri oyong sangadik gurinei. Aro undi mane sedokko manjo oye, se ikkunu so ikkunu break solette, lunch break. Mane iye, test match-ot mane bhat han, cha han, sik gurinei jere jere mane hara helonne ai. Thik age, senotte test match hoide. Dare guri helonne hone hodo giri pare. Te West Indies-o score ikkunu tarar olode mane je ei jaganottun no dege dole gurinei. Oi, uttun dege dole gurinei score-an. Te siyot agede 217 run mane 8 wicket-ot. Thik age? Te hongotte mui mane icche police-une sangadik jagaluk gocchon mane sirukku mane manuj hajar hajar manuj bana ekku guri boot agede jiyot nahi mane hojani joma di pare. Siyot do line lage piyong. Te ekkunu ye cameraman-o nei, camera-an jerar ekkunu. Te suru obo de hakkene. So, ecche sonotte dress-an budellong. Te belok uyo ugun degor noi tumi sigun, uyo angulo so. Sigun olode TV-t tara mane interview lodonne ai, hodo hodonne mane discussion gottonne broadcasting. Thik age? 9 nombor wicket to puri jeye bele kuno. Kuno last wicket obode kuno. Belok ikkunu last wicket do ibe. Ikkunu Bumrah bowling gorer, sonotte khilari un bekkun mujungot icchon, mane inner circle. Bare mane ekjon ba dijon agonde parapang sang. Ek, dui, tin, ser, pach, so, sat, at, no, 10. Bekkune indi agon ni, bekkune indi agon. Lo bhai. Kuldeep. Byron, Byron. Belok over sej ikkunu, ikkunu undi so tumi. Side screen-an seni ekkena bondo guriba. Siyan bondo gottonne, karon ikkunu indittun mane bat duribo mane. Te sindi bollo ranga do, ranga bol. Te sindi dup guri digebo de ai. Senotte siyan bondo guri don. Te siyan tara dijone bondo guriban, huliban, bondo guriban, huliban. Te stadium uguredi bangedi siyan India flag an, undi olode mane West Indies, denedi West Indies flag an, toledi olode indi stadium. Four, four. Last wicket, ibe olode LBW out dide umpire bo, hintu tara check gotton ekkuno TV umpire bo. Oh. Te belok West Indies all out olak 248-ot. Te ekkuno olode innings break. Te dega jok aro India eje nahi batting gora. Te groundsman-un ekkuno tara crease-o clean guribak. Te bebon lok ekkuno aro no session. Tar mane ekkuno West Indies ere aro tara batting guribak. Karon tara mule pore no paron. Mule 248-ot out oinei ekkuno aro no gurinei second innings silibak tara ekkuno. Thik age. Te bebon lok mui ikkunu jangor loi. TV-t se mobile ikkunu, karon nole deri om, hilleyo bahut deri oyong. Ei je so. Te ei vlog-ko jani gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba belok, ar channel-o jodi first time ecchode ekka channel-o subscribe guri diba. Jangor loi bel, ei je so public, poddo public puro. Ikkunu luyom mui metro gate-to. Oh, bir otte ai. Icche ari jebo je West Indies. All out guri dile ses, icche nole hille ari jebo. Ei je metro gate lungei. Thik age. Indi 16, 17 gate. Te metro trainot gurinei ene mui ikkunu Kashmiri Gate bus stand-ot lungongi, restaurant-ot somei lungi bate batte. Hello, elok ekko Chinese wok gurinei ekko dogan age, siyot ecchong. Chilli chicken hebar bana te. Chilli chicken, tar poredi hi hoide fried rice, balok din olo na hijeni. Ei te je mobile restaurant no, ei Kashmiri Gate-ot. Ibe olode iyan fried rice, chilli chicken.